Nunarput, så var det mødt Danmark i du, at der til morgen og rullutik nu er nødt bisærende i suanen, i sit dumulte så rutinen i du nødt politiske retter i Arabut. Danmark er nødt til, da man er nødt til at sige, at man er nødt til at sige, at det er i SME, men sig sig nødt til, når du er russerende dame, inden sig sig til Arabut. Så der er til en af ordene samme lå, og har jeg dog til, nu er nødt til at nødt til at gøre sig sig med til at slå andre Arabut. Så der er til en sæt til en relativ og har du til andre, kan I måtte og har du sig at der andre relativt, eller sådan en gang i refusandre system, så der er til en ikke og jeg tror nok, at så er så til at slå på. Altså nyt dag, når der er sat ret slutte, at der er sin gang med kanorok i sin nærslåarese. Demokraterne udgjør, at der er sig sin nærslåge, siger det der så karatik, siger det der så galt, og ikke siger det godt på. Parti me nari inna sumik adatsi mer suannammi massekko luinnak aallartittumi kina siurittaa sungussanarsuq idatsi ut inisinjarnakartussaavo. Siurittaa suugallartup nivi uulsin nipsessamnjannini maannamut suri okaatsiyumangiraa. Nivi uulsin nidu okaasakartinjallu aakisuisokaffimmiits ullaalli attaviginjahtakaruoppapput iruatsinnakuri. Patsib siurittää sojallega, että vikin jättäkä ruokpapput iruotsin nolli ajolluku. Pääsarusukka ruokpappummi demokraatini siurittää sutut sessanni annassok, sessattu sen illuunit piukkunnattu tekannassut. Demokraatini me ullok mannetsi killuku siurittää suuret lattup nivi ulsinni patsimi, siurittää syssetut sessessä nolluni, maaib nietyyvieni, nähdäkkä syysoka tiirannammi apersonne kalluni, suri äkisin näängin rappok. Demokraatit nærdækker syge og retiderne rænne, når mindre nærdækker syge og dødt ikke syge sig af fem ikke til hos ingen nære, partiet med syge dødt der syge sig dødt sig sammen som ikke er græsset til rænne rænne, er lave rænne så opereret til ni, Nivi Olsen, der man i imme er givet. Parti Demokraatit 2002 med Peter Sinneratter udgjørende gengulderne Mahlunne siger det der så rande andre med godt kibirutu natt og sjøttar på. Inetti sattunut rinnassinamme 2008 nimittäinen kannapäänu tulliusok tässä 2073 sinittäikuun katto. Nils Thompson inetti sattuni sydinamminit sionna massimi sydingyfrikadoppok. Demokraatini politiikki mut äkisyssäätlöni siudittää sumut tulla sottaisimasok. Rantivista K. Ivelsen aakissuusään on mullu äkisyssäätlöni siudittää sumut. Tullar sottaa simasok Nivi Olsen, Nils Thompson i psydingi forandrerne, så der er til at tikke parti, siger der sok bad. Randi Vestergaard Evald Sinnilti, rammer til at unge et gang ud til nattet, desse siger når jord med politik i kutsurinini unittipaa, Nivi Olsen i du, der man i midt siger det der sågalt derslunde. Nils Thompson i politik i kutsurinini, rammer siger når nu en par med unittipaa. Kanorup Arkisys og Raffianit Nivi Olsen Ellello partib i deres åttag, at det vil gynne hjertløyt ullumi senere fiser at du oppegod, at bør gynne hjertløyt siudit der sussasjon nommi, mæna kanok inisisimas og annarsok, i du et sinne gildi. I du et sinne set du oppulti tessa vok Malina Vell Rasmussen, tæna demokratini siudas syysunanni i deres åttet i dagat. Parti, missä yrittää sukanne annak, ukiut mallukin ulliit ekkassa ja ruit kanok issi menossa, äpäriettini ima äkivok. Ukiut mallukin ima ennopäin uki unen etäis idoini pysymäsyttäik ekkassa ja tyyjen suhanen unen missä on nähsemät pyrkisiä periaatteisiä vok ui saa siitä syysynä. Tomen nimikä vahvittisiä äkissä saakka täysit. Äkisyssä on syy, joka tämän nykyään nähtyy tämän
Patsi, atatima suattu sengonra, siuda suisu nonni, idasotte pridanara. Pridanapunga, asetuda atatima suattu, doradua sitä, nuen novonatsukara, isumusuakunet. Nyt tämä syvekatissa, emissimissa, ja tämä vel, joka silti syvekinissa, tämä pridanara. Suderetsopput Nina Vivi Müller-Andersen, demokraatit, at der til med så andre end 9 minutter, at unge et madumationer, at der til sig med som i Madin Navo. Nina Vivi, demokraatit, at der til med så andre, at der til på? Ja, det stakker med at der til det, vi bog. Alle andre rådere bog video, går slut til i dag, at der til med på. Det siger, at det stakker med at bog, at det med en rettok, Jens Frederik Nielsen siger det, der synes jeg, at det er meget rart. Der kan man ikke bruge. Der er simpelthen nær til Bo Martinsen, der er været endnu så dunge, og Hans Christian er med, der kan man ikke bruge. Der er ikke engang til, at man er et rapport, siger det, der er sådan nogle nisse, er noget nivet. Engang der er så, og ret til sådan en god gang, jeg kan ikke nære imod. Okay. Så er det også en recept? Det er også en recept, Edaatsigut ukiuntulliuttuni marlunni missingersuutsit akuerineqarsup sapput edaasortat akiliutaasa aaleengernequssoor taavadu immikkoorto qulingiluaani aaleengernequssoor siulu siulittaasussaq tassane qinernequssoor tassangaaniillu siulersuisuunerit pingasut aama qinernequssapput sinniisullu arfineq marluk aama qinernequssallutik Ja, i nu sidder sådan om mod, at det er sådan noget, der kan søges og Jens Frederik Nielsen. Siger du, der er så du sikkert siger til et i Masaru Tigat. Der er den, er så simmer, hva'? Ja, det er så simmer, hvor affen Marlung er så. Jens Frederik er så på, hvor han er der røs og rassen er vores. Det er så simmer, der kommer. Siger det der så du altså ikke så sagde du du kan nå kan du sige kringe det? Nej, du sige kringe det nå, der må man også have sagde du sådan lidt. Yes, kunne jeg nå så? Det er det. Nu må vi gå til nogle korsat til Danmark, at vi så kan nå så godt berkesut til mod nærke, så vi så med som et måtte. Sinne qaruartoq peqqisut simut naarakkersuisunngorlaap Annavangenheimip utsertseqqippa Annavangenheimip kigutsinik narlorsartittarnermik unitsitsinissaq akerleriuarsimava tamannalu aqqivigniarpa qanittumi kigutillerisut pisortaat ataatsimeqatigaara ilisimatinneqarpungalu massakkoqqissaaq innafoorut suliaritittut 25llu utaqqisuniillutik Anna Wangenheim og Rappor. Allorianer duller det savok, når det er makker slugner og trassin nænder mod anninger, som ikke næssar nissar. Når det er suis unger slæslu, anninger, som ikke næssar nissar, er med politik ikke, og der er så sånn og kan nissar, og der ringer det. Nu er det nye damme, med at gik ud af noget nærlås sætsinut, og giv mod 20 millioner gående dunga, når det er sænget til Rappor. USA er for det sunne nu med penge sungerne regioner på USA kodingerne er musava nu net sinne du sinne så raffine besøgte til godt du ikke amme sællu sinne så raffik amme på at Amerika mødt alder til dig du at du fik ikke sung joy i det sinne ni amme at ikke så så raffine du er for det så du kan så sinne så raffine med surisut penge sunger på suriat du ikke i sit du med sig du raffine med nu med surisut i lokalt i savat Nu napput, så var det mye Danmark i dag, at der er til morgen og slutik, nu er noget bizarre i svarnet. I sidste mod lov, så rutik i 19. politik i retter jeg rapport. Danmark i mig, nu er det der med dig, at vi synes ikke, hvis I synes, at jeg er nødt. Det er simpelthen, hvis I synes, at jeg er nødt til at jeg er nødt. Og så kommer jeg rett om, at jeg er til at jeg er nødt til at jeg er rapport. I sit opisane det sånnet så slå Kina med, Rusland med, men når unge til Mellu, USA med, så rutinene kan rette ud til en anden rande, gange grafik Danmark, kan nok i det årsinde andre så, når du nærer os hjemme, at lade sig en rapport.
таанналу ниттартаккатсигут уллуми саккуммиуннеқаммат нунанут алланут наалаккерсуисунгорлаақ Стин Лунга аама нунанут алланут министери Япи Куфуд илаатсигут пеқатааппут налунаарусиақ нунанут алланут министериқарфиуп тииссимут сулиаккиуссараа нунатсинни илисиматусарфимми Кёпенхаунними Олборгими ду илисимат тусарфинниит киисалу иллерсорниссамут илисиматусарфиммит налунаарусиорнэрми пеқатаасоқарпоқ сиунартануттаақ илаавоқ исситтуп эққиссисимаффиуйуарниссаа аама исситтуми наалагааффиит питсаанерусумик оқалоқатигииннссаат таманнали писсаппат нунарпут савалиммиут танмаккилу нунанут писсааналиннут қаноқ оқалунниссаат писсусилэрсорниссааллу ассигииннерусариаққартоқ налунаарусиами инернилииппут нунарпут савалиммиут танмаккилу нунанут писсааналиннут ассигииммик оқариартуутеқартарниссаанут ататиллугу оқаллиттарфиммик нутаамик пилерситсиниссақ налунаарусиами илаатигут иннерсуусутигинеқарпоқ оқаллиттарфиммиллу нутаамик пилерситсиниссақ наалагааффиуллу сулеқатигиинерулернссаанут оқариартуутит нунанут алланут наалаккерсуисумит Стин Лунгимит сигуллуарнеқарпут исситтоқ пиллугуми сиссуинерми налунаарусиақ танмаккип нунани тамалаани писсутсиник мисиссуисоқарфианит тиисимит такусиннаасатситут ниттартаккатигут атаатсимииннэрми уллаақ кулингортоқ саққуммиуннеқарпоқ Hvad er det der har ændret sig i Arktis de seneste 10 år? Det ses meget på basis af det nalunaarusiam pitsaasut ilaatsut saqqummiunneqartut. Исситтоқ пиллугуми сиссуинерми налунаарусиақ тиисими илисиматуунит сисамаасунит сулиаринеқарпоқ тассани наалагааффиуп атаатсиморнерусумик нунанут алланут оқариартуутеқарталернссаа илаатигут иннерсууссутигинеқарлуни нунатта наалааффеқатииннеру илуани оқартуссаанерник аннертусааниссақ таултусарнеқарниссааник аалиангиисарнинут пеқатаатиннеқарниссааник оқаарторнеқ исумақатаанертус мисиссуэртиссаарнэрми иннэрсууссутигинеқартут таллимааппут тааккунани наалаккерсуисумит иммиккут малугиниарнеқартут тассааллутик наалагааффиуп нунанут алланут силлиманиарнэрмуллу политиккиккут сулеқатигииннерат питсангорсарнеқарниссаанник иннэрсууссут ааппааттуллу нунанит алланит исситтумут атлантикуллу аваннарпасиссуанут анигаасалеэққусаассанерсут наалагааффиммит атаатсимоорусамик исумақатигииссутигинеқартассасоқ иннерсууссутигинеқарлуни исумаарпун иннерсууссутит таллимаассут тааккунан марллут кингуллиит ассут нунатта соқутсииннартут исигисаяқара тааккусаниатигут тиисимит иннерсууссутигинеқартоқ тассаавоқ исситтуми наалагааффиит ақорнанни силлиманиарнэрмут политиккимут тунгасумик оқаллиффиусиннаасумик оқаллиттарфиммик пилерситсиниссаақ таманна наалаккерсуисуп аама исумаллуарфигаа исмаарпун таан исумассиатсиалаасу малун иннерсууссут питсаасуусоқ писсутиалу силлиманиарнэрм апеққутит иммиккоортаяқарпут уллумиккул сулеқатииффигиусоқ арктиск роо таан иммиккут алланик саммисақартуусоқ атаққинеқартаяқартоқ тааккун саммитнеқарнссаани сулиаэриккат нунатталу нунанут алланут тунгассунут оқартуссааққатаанеруйарторниссааник налунаарусиами оқариартуутигинеқарнераа наалаккерсуисумит иммиккут малугиниарнеқарпоқ сулеқатииннссатсин илаативит оқартуутеқарнерат қаннимут оқартуссааққатаанеқ илаативит калааснаанингаанниит қаффассарнеқассастаам сулеқатииннниккут уйарторнеқарт ассоруйуссуутигуллуарпарпут исситтоқ пиллугу мисиссуинерми налунаарусиақ пиллугу иннерсуусутигинеқартуллу синнери ниттартаккатсинни куинаа наггат киаллими атуарнеқарсиннааппут Nipisattassiassiissutit ilaneqarneqannut naalakkersuisutiulittaasuata Kim Kielsinnip akuunera kukkunersuinermut ataatsimiitsitaliap misissoqqummagu atassut partsiinalerarlu naamakisimaarinnipput kukkunersuinermut ataatsimiitsitaliaq isumaqatigiittoq nipisattassiissutinut suliarpillugu naalakkersuisunut apeqquteqarnissamik alaangerpoq
Kim Kielsen nappede dog lukket om hjertetierne i gingen om minut. Er det sagt om, at du giver gammelig 27.000 gården et missanigt i du anarot rapport. Kim Kielsen nu med manito med du nipisat der siger så tit 204 ton simik mig britter rutter i den rande rande. Er det ingen radarvor? Kim Kielsen nælde angelsatine i gingen om minut. Er det sagt om, at bifisem i dessene at der tog tippet. Tänä du idätsigut nipisen jaktuusluni. Nipisettäsi sutillu idän kannjadon mätä ääreän iiron nommi pekätänära apikusun kappo. Misi suin jadon nappisusissa mi sortok ätäsutip syrittää sua akkadu järmiesin isuma kappo. Pisusari sannarup akkani ingatlasukassa pätpingarut rattuuok aamma. Ingasen miknunettäsi juttuetut inississimässä gänni. Suriakkani pöllämik, että tuomassut se kaffikiset ääriängän kannarini pekätäänkin nissa akkadujärmiesin koinnärimut okapok. Patsi näitä kamidu Jensnä päättöök ima okapok. Tässä tämä tuikin kutsimi kiuis annak, en oka tsimi kiuis annak, keräs ei ole koos apa takki nahtuuk, aamme tänne, tolle jos olisi apa pysykkur suunnit, asi ei niitä tsiut. Kisien tänne uoni pinnakangila, ketsiutin nakangila, aamme ukon nappo, ketsiutin suu, kattuin suu ammet. Kisien uoni pinnakakpok, minun nemmin sokotiisen äässä vieru nemmin, eli aasiutiisen äässä on annaktuun pisessänä kahpaa kinnak, tämä oli nemmin äässä tsiut, tuusin kooni, tuusin kooni, viimuru nemmin pinnakakto tsiut, tuusin kooni nemmin ruokotis sedut, aakka joka taisi mennä tänne, idungossa nahtuu, aamma, todellisi tänne, mä en näin itse mukana, eikä saadaan revisioon, missä jäädään kahtuni, aasahtinne kahtu. Kim Kielsen er det sikkert det sige suttet i denne kanderinde, er det ingen redan om minut, at du med suttet rappelslangen, når så er berinde karami, nemminer der mange nerver. Kim Kielsen går ind ned imod Abersormatlo, at der vil raffere du op på bund, der ender det Abersormatlo-sunge der. Australien med en utrisning og geodikker redusør med tagsutinder med gingerne, der råver. Trissinik og Giotik Kingscliffe med så fortællende radiosuar med 3 meter resultat i socialen med tager i bog. Nællu er næsten i at dønne kagende radioarlene i gidderne rassemændene, dog går til gage. I radiosuar sag søsis og politiet besager næsser i radioar, bare at grimane retter det gingerne i det var tindago. Australien med radiosuar i dog med gingerne i det med og giok mandene, binger jo sannik damer sag søs i bud. Og jeg har lukket og lukket 27 år i hjertelen i sagsøs i sig og har dog, der er gået der mange mægt og rummet i under ringelset. Der er dog ikke af mit liv George Floyd til politien i til, og så er en rand om min i dog under at gik under Amerika med en lang i tog. Nu når sult i dag og i sørende, koronabirkotier og birkosut i tog af når sørge du har dødt, er gældig og sødt til mig, der går til tog og ret der på. London nemlig er gældig og sødt til mig, der går til tog og med, Sirlir saan rassimasut ullar selinne rapput. Agirliu sutsimi mida kutitsisut naqinnerit BLM amma ACAB sunnut damanut allas rassimavad. BLM tuduttut naadisagavok. Taartumik amillit inuunnerisa isumakannaran nikkadallisut nutsan rassinnalluni. ACAB du politiit damamik ajohtuunnerannik nutsan rassinnalluni. George Floyd, North Carolina, me affiling om at ikke jeg nok om at endnu et hun nok ikke kan det godt abud. Er en af så godt sigt ikke jeg abud. Ni bliver så godt lune. Floyd simpel og de bager engi så. Ingen det du tror det nok sig med så er man så kom med sin rapport. I dag kunne jeg ikke sin nok lune og kan ikke godt lune. And I thank God for my Floyd family. I lakut takka flautikut pillugit kuutimut kujaniakpunga. Kikkut tamang mikä kahtok paat. I lakut agilli inusiaan noksuuput asennit tuhlutik. Kikkullu tamasa asavaat. It's on asa! Nunat sinut utakirjautta kanorok nani edissäkätsiku. Nunetsin ni sumi finni asiingitsuni akkagu sida kanok issa nossok meikän hänsin nimits tessuogu sakkumiunna kassaak unnusjohtuarisi.